Grand-Duc huet mech elo grad an Audienz empfaangen an huet mer matgedeelt, datt no deene Consultatiounen, déi en haut geféiert huet, mech chargéiert huet mat der Formatioun vun der neier Lëtzebuerger Regierung. Dat ass fir mech eng grouss Éier an eng grouss Verantwortung an ech wäert déi Aufgab elo mat Seriösitéit an den nächste Woche maachen an dann dem Staatschef ëmmer erëm Rapport maachen iwwer de Fortschrëtt vun deenen Négociatiounen. Dat heescht also, Dir mengt, dass logique, also een Dag no der Wahl? De Grand-Duc huet seng Consultatioune geféiert an de Grand-Duc koum zu där Conclusioun. Wat sinn elo déi nächst Schrëtt? Déi nächst Schrëtt als Formateur sinn, datt ech kucken, a wéi enger Form déi Négociatiounen an a wéi engem Kalenner déi Négociatioune stattfannen. En anere Schrëtt, deen ass um Niveau vun de Parteien. Et gi jo zwou Méiglechkeeten an déi Gremien vun den eenzele Parteien, a mengem Fall vun der csv, déi kommen den Owend beieneen, fir ze decidéieren, mat wéi enger Partei déi Négociatioune solle stattfannen. D'Aufgab vum Formateur ass dann, déi zwou Parteien zesummenzebréngen an iwwer den Inhalt vun dem Koalitiounsprogramm ze négociéieren. À ce stade, hutt Dir kee Preferenz vum Koalitioun? Ech si lo grad vum Grand-Duc als Formateur genannt ginn. Dat ass hei meng Aufgab. Dat anert, dat läit elo an den Hänn vun der Partei an dat soe mer Iech spéider am Owend. Merci. Sou, allez, Christine.